Ke depan, nyoe watèe cit siat teuk sagai. Payah tamita ureueng-ureueng nyang duek keu pimpinan Aceh, pimpinan ureueng Aceh, gubernur Aceh ke depan, ureueng nyang punya wacana dan punya pemikiran nyang real. Bèk angan-angan, bèk meunyoe si nyoe duek lagèe jih, meunyoe si jih duek lagèe jih. Takalon fakta di lapangan. Mampukah dia mengayomi masyarakat Aceh nyang 5 juta nyoe, atau hanya jak mita pangkat ngon jabatan? Nyoe payah tapertimbangkan. Meunan bagi ulôn. Gèt, terima kasih. Lôn sangat setuju dari nyang droen peugah bahwa Jakarta dikhianati Aceh. Nyoe luar biasa dan kon lôn mantong, mamandum setuju. Ata nyoe, mulai nyang ka neuceurita thon 25 phon, ya, sampai trok uroe nyoe. Oke. Nyang lôn peureulèe tanggapi di sinoe bak droeneuh Teungku Umar. Peukara uroe nyoe, peue tugaih DPD, peue tugaih DPR RI meuwakili Aceh? Padub droe awaknyan? Peue na 15 droe, peue 14 droe mandum? Nyoe peue tugaih awaknyan? Nyoe maka nyoe lôn peugah bèk neukheun jak lieh leubo Jawa. Bèk na lahé kata-kata nyan. Nyoe tugaih nyoe kupeugah bak droen peue tugaih. Tugaih DPD, peuet droe DPD nyan, tugaih daripada anggota DPR RI mewakili Aceh, nyoe na kheueh menggolkan dan menggiring peue-peue program daripada pemerintah Aceh untuk daerah. Nyoe titik. Nyoe meudeungoe ingat, Teungku Umar. Kon meucéh Muzakir geujak keudeh atau soe, atau Irwandi keudeh geujak lobi. Kon meunan. Yeh, tugaih awak jih. Bèk rangah-rangah hai sideh. Kan, padub droe perwakilan nyan, 15 droe kah? Nah, nyan tugaih awaknyan nyan. Peugol peue nyang program nyang diusulkan oleh pemerintah Aceh. Nyan nyang pertama, bagi nyan. Nyan, nyang kana awak jih le, karena le péng nyang ka reugoe barakon di ék keu DPR, ha, hana dipike. Ha, hana dipike dipeujuang nyoe. Nyoe nyang seubeuna jih sama-sama dengan pemerintah daerah, kepala pemerintah daerah atas nama gubernur. Nyoe untuk menggiring kiban cara bola nyang ka dikirim keudeh beudiwoe keunoe hase u Aceh. Terima kasih. Nyan mantong. Cut, ayah saya kutanggapi lé. Tanggapi sigoe teuk ata droen. Uroe nyoe, neusadari ataupun hana, Ayah Hasyim, meunyoe tapeugah mandum ureueng-ureueng nyang na jabatan, nyoe etika hana. Kenapa kon? Hana dalam sejarah Indonesia, Aceh dan sebagainya, orang-orang yang bermasalah dengan jabatannya mundur dari jabatan. Tapi takalon di Cina komunis, kafé gob, watèe bermasalah dengan jabatan, ilakèe mah itu dari jabatan. Nyoe hak akan terjadi di Aceh. Kenapa kon? Watèe salah mantong tajak keu bak kamera. Watèe salah mantong tayue tengok ngon keueng gob. Jadi etika nyoe, ureueng-ureueng nyang punya etika nyoe payah takedepankan. Bèk hana etika tapeuduek keu peujabat. Mi hana etika tapeuduek keu peujabat, nyoe sama deungon reuloh tamah reuloh. Ha, meunan Ayah Hasyim. Terima kasih. Ya, silakan Dika. Oh, kiban tapeuarah lom bak Ayah Hasyim. Alah, meunoe mantong beutôi. Meunoe Ayah Hasyim dan Teungku Umar dan Bang Akmal dan lain-lain. Bacut teuk dua awak. Jadi, dalam tugas DPD, anggota RI, DPR RI di Jakarta, hanya awaknyan kepentingan, kon kepentingan rakyat icok, kepentingan droe keudroe. Untuk dikamatkan politik dengan penghasilan bumoe Aceh puwoe Jawa, hana dibahas DPR RI Aceh. Nyan neupahami Ayah Hasyim, neupeuarah bacut-bacut tahu nah. Mangat marah tapeugah haba. Jadi politik geutanyoe boleh saja Ayah Hasyim, tapi beumarah, beumeuho ujong. Nyan, maka jih awak nyoe anggota DPR RI Aceh untuk Jakarta hanya kepentingan diri jih sagai, kon untuk kepentingan diri Aceh. Hana dibahas tentang Aceh, hanjeuet peugah haba karena peujeuet. Tanyoe talo pengamat politik tanyoe dengan Jawa, karena tanyoe taék kadang dadum paket C, dadum di usung buet rakyat. Jadi tanyoe hana tatu'oh. Maka jih kupeugah Ayah Hasyim hana kinerja DPR RI Jakarta untuk Aceh. Nan mantong Ayah Hasyim. Jadi meunyoe memang tanyoe peukara nyan jih kan, maka jih tanyoe peureulèe komando, ya, jeuet takuasai parlemen, ya, sehingga trok bak DPR. Bèk lé, bèk lé keunan, Gurèe Abata, bèk lé keunan. Jadi, Bang Degam, untuk negara bacut. Meunurot keunan berbicara tentang Aceh nyang nota jih nasionalisme, droe hana layak lôn bahas DPR RI. Karena kuasa nyan hana dua nyan leubeh layak neubahas DPRA. Karena nyan memang na wewenang DPRA untuk mengatur Aceh. Nyoe DPR RI nyan perwakilan dari wilayah sagai yang diambil melalui jumlah-jumlah penduduk jih. Sebagai jumlah penduduk jih. Meunan hana kaitan DPR RI dengan karakter Aceh atau nasionalisme Aceh. Nyang na hak inan DPRA. Ha, meunan sagai. Beutôi gohlom, hana dawa keudroe peugah DPRA memang berhak berbicara, tapi dalam usungan DPRA untuk diperbicarakan diangkat ke Jakarta, taluji nyan harus diusung oleh DPR RI cit. Ya meunan hinan lah geutanyoe harus taselidiki Aceh nyoe. Meunoe mantong bacut. Geutanyoe Aceh hana peureulée bot, hana peureulée jalu lé untuk tamita jalu, taai keudeh tanyoe kana aturan droe inoe. Ina Bang Dega, ho nunggu keudeh lom. Nyoe na dalam bahasa politik peugah, tanyoe peureulée jalu untuk tajak keudeh u Jawa. Hana peureulée jalu, ha, cok jalu tut peukara keudeh. Hana peureulée nyan, inoe sagai di daerah tanyoe sagai di Aceh. Peue nyang ka kita sepakati bersama, selesaikan nyan. Oke, Dek Gang lakée maaf. Peue nyang ka lheueh tarevolusi bersama dalam MoU, nyan sagai. Nyoe dalam konteks kesejahteraan, nyang konteks lagée peugah lé droe. Nyoe na kata-kata. Hai Bang Dega, ben, terus lé. Nyoe biasa jikokoh lé nyan. Kon lagée hana tong diskusi, Pak. Ya. Tak apa-apa, Dega. Nyoe hana seurang pribadi, no, Dega. Seurang statement, Dega. Dega jak kerja, kan? Jak kerja. Oh, ya. Jadi, ureueng tanyoe kan, keudeupu peugah, hasil Aceh ka icok lé, dum na treb ka icok lé Jawa. Tetapi untuk hadir keunan geubeuteun hana. Malah geurusak na. Teuh hadir beuteun. Jadi minimal jok perwakilan untuk beuteun atra nyan. Ha, oh masalah anda peugah laén, silakan peugah laju. Jadi bèk beuteun hana, dah reuloh dah beukat. Aci peusinkron lé mandum. Allahu Akbar. Jeulaih that, ya. Akan ka jeulaih, boh cit neupiké lé. Inoe kan sering tadeungoe peugah lé ureueng, berarti Aceh ka kosong kepemimpinan na 7 thon ka, leubeh na salah. 7 thon atau 8 thon ka garab. Jadi hana soe jih. Uroe nyoe tabeudôh. Tayue boikot pemilu. Jadi kan kiban nyan. Sabab seandai jih dia taboikot pemilu nyoe merdeka, hana meudaleh. Sabab seandai jih Jadi minimal tanyoe meunoe beucara bernegara nyoe ka tapike beujih. Bermakna ureueng nyang tayue ék keunan nyan kon tayue asa, kon tayue meusi haba Jawa kon. Pane meusi tanyoe harta droe teucok, harta tanyoe cok. Pane meusi. Jadi ureueng nyoe hana geupahami, hana geumuphom. Jadi bangka keureuja, bangka ék gubernur, ka jeuet turun jaroe Jawa. Uroe nyoe geuteupeue peugah lom. Nyoe Aceh hana peumimpin, harta Aceh ka abéh ikot. Kiban hana ikot teuma. Aci beudôh uroe nyoe peutheun. Kan? Oh, masalah ureueng droe hana beutôi ngon nyoe ngon jih, adak ilôn pih saban hana beutôi keu jih. Hana galak ureueng lagèe ureueng droe galak. Tetapi bèk sikap cok nyang rugoe ureueng ramé. Beudôh tanyoe bak tanyoe dalam hana galak keu Mualem, jak talawan. Bri ureueng laén. Kan fair meunan. Adapun tu bèk tampake, bèk talawan rot politik tapi kalau duek ngon nyan. Jadi nyoe beuneudoa pahami bèk salah. Lôn pih kupeugah lagèe nyoe kon cit ilôn yue lé Jawa. Kon cit yue lé sarong jaroe Jawa. Lôn dak sarong jaroe Jawa pih meunyoe nyang bangai lôn hana galak kujeuet peumimpin Aceh. Ha, tetapi han harôh sikui-ikot lagèe ureueng droeneuh. Aji tanyoe beutadiskusi saat hana saban peundapat, bèk tameuyue, bèk tameukab. Mita jalan keuluar. Meunyoe biet hana, jak tateubiet jalan-jalan. Ka selesai, kan? Tapi nyan ka leumah jalan keuluar nyan. Ka leumah jalan keuluar nyan. Tinggai cok. Nyang keu nyan ka beutôi. Nyang keu nyan jalan keluar jih. Mana selesai-selesai. Abang tamah lé. Butuh diskusi. Jadi kan nyoe sebagai ilustrasi berdasarkan masukan yang pernah tadeungoe-deungoe daripada ureuëng awai, ya. Jadi meunoe, barokon dipersulitkan di Jakarta ubé nyang ka u likot, khusus jih di DPR RI nyan, watée saat pembahasan anggaran. Anggaran yang diusulkan di daerah, masing-masing daerah. Jadi, di awak nyoe terjadi tawar-menawar DPR RI nyoe. Jadi, payah bayeue, maka gubernur ba péng keudeh. Ha, melalui dinas-dinas tertentu, mé péng, péng kontan mé, mé péng cash, bayeue keu awaknyan supaya mangat dipugul peukara anggaran yang diusulkan. Lagée nyan. Jadi mafia-mafia nyoe yang hana mampu untuk sidroe-droe gubernur atau di daerah untuk peuputôh mata rantai karena tanyoe memihak mengharap kepada anggaran nyan dak jeuet beuitreun, maka bloe, sistem bloe. Meunyoe awai dipotong, sistem potong. Ya, sekian persen. Sabe, jadi sabe han sép anggaran. Anggaran 100 persen yang ditreun, tetapi 20 persen ka dikoh keu awak jih. Nyan keu DPR nyan, bak komisi panitia anggaran nyan. Lagée nyan, nyan ka terbuka. Jadi uroe nyoe ka laén cara lom nyang ipeugét supaya bék meuramah ngon KPK lagée nyan. Terima kasih. Makanya terjadilah persulitan di daerah-daerah, gubernur-gubernur. Nyoe soe nyang tanggung jaweueb? Nyang tanggung jaweueb, nyang beban meunoe adalah rakyat. Rakyat nyang theun nyoe, nyang theun rueng. Nyan, nyang geupeubuet lé peumimpin lagée jih. Nyan keuh jeuet nanggroe tanyoe nyoe, nanggroe Indonesia nyoe, nyoe keu lagée nyoe, nanggroe pancaroba. Terima kasih. Super elegan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Pres. Salam. Itu aku hana Super amazing. Hana kurupa jauh dah keubah dah. Super amazing. Nampak tanggapi. Karena meunoe nyang geupeugah lé Adun Akmal bunoe di ureuëng nyoe hana geubi tanggapan lé, geukoh laju. Jadi geubi saran laén. Sebenarnya pintoe jalan keluar nyang geubi lé abang nyan bunoe nyoe beuteusambong seharus jih. Beuteusambong maksud jih na ureuëng bantah, "Bang, göt meunan," atau selanjut jih kiban. Kan seharus jih meunan. Nah, jadi peudetil nyoe hana lôn ilong. Sering peribahasa nyoe sering taabaikan nyoe. Maka hana meurumpok solusi. Padahai nyan pintoe jalan keluar bunoe, peue nyang geupeugah lé abang nyan akurat. Jak meurumpok. Ya, ambai jih. Nyan cocok jih, seharus jih lagée nyan tanyoe tacok sikap jih. Ya, meunan tulak kantô jih. Pan Abah Dipa. Tulak kantô Abah Dipa. Pak Presiden ju ilée, nyang ka marah. Ya, silakan Pak Pres. Oh, tabren, Pak Presiden beumeuasi ngon meunan. Ilong kan belek, ilong leubeh galak lagée Syeki. Syeki, ikan hana galak aku malem. Tetapi, ka sadar inoe Syeki ka puléh sakét geuh. Hana galak aku malem, tetapi hana geupeungaruh ureuëng jak reuloh. Ya, peungaruh ureuëng bèk ka top jih, bèk puléh. Nyan ilôn leubeh galak agam meunan. Jadi kan hana, geutanyoe sabab hak piléh nyoe hana soe nyang jiatur tanyoe, soe-soe nyang tapiléh tu. Tetapi, ya, daripada masa geuyue yak boikot pemilu, meunyoe boikot pemilu, keu gobnyan nyang yue hana untông, keu rakyat teungoh sejahtera. Jadi nyoe lé, aci neupeurupak lé pakar-pakar ya. Cocok, Syeki. Dan tu, pajan ka puléh, Syeki. Cocok. Peugah Syeki ka puléh, inan droe na habéh pike. Cocok nyang Pak Presiden. Silakan Pak Presiden. Super amazing. Teungku Akmal, dan yang laén-laén mandum mantong level super elegan. Nyoe payah tingkat grade jih. Bèk lé lagèe aneuk mai, aneuk miet miet abèe. Maka jih lôn peugah lôn ka puléh. Ka puléh. Kasih lom. Ha? Droen awak main kasti awak, ya? Main kasti, main kelereng, ya, nyan kan jameun-jameun ni, ata jameun ni, ya, mana nanya dem en lom. Ya kan? Ka main macam lam handphone kan. Jadi meunoe jih singkat cerita meunoe. Aceh uroe nyoe dua boh politik jih harôh tapahami. Politik praktis dan politik ideologis. Ureueng Aceh hanjeuet beugadoh deka, meunyoe gadoh deka ka pulang pèng, ka karu. Tapi pike deka nyang mantong rendah. Pike cara peubuet deka hana ék grade, lagèe jameun sabe. Malah kadang-kadang tamah leubeh parah daripada jameun. Nyoe persoalan nyang sering lôn bahas di rumah LC. Jih kan meunoe lagèe Teungku Akmal peugah haba nyang terakhir nyoe. Jadi, bèk sampai geutanyoe tapeubuet rayeuk mudarat, hana manfaat. Hana manfaat untuk Aceh Merdeka, hana manfaat untuk keadaan Aceh nyang terkini uroe nyoe, nyang na politik praktis. Karena Aceh nyoe, sabe-sabe lôn peugah, bèk peugah ata hana, Aceh nyan NKRI. Bèk peugah negara, paléng negara Aceh. Jameun. Maka jih lôn peugah watèe lôn meu'en kasti mantong Aceh ka lam RI. Dan Aceh ka idaftar oleh Indonesia nyan wilayah negara Indonesia, nyang kheun NKRI. Kemudian geutanyoe ingin merdeka, nyan kheun merdeka nyang luar biasa. Kheun merdeka nyoe kan luar biasa. Tapi untuk taperjuangkan semoga tercapai kheun, nyoe hana sesuai, hana sesuai lom, hana move on. Maka oleh sebab nyan, lôn peugah, nyang ka hana lé Teungku Akmal. Lhèe instrumen musti beuna di dalam era modern nyoe. Baru geutanyoe kheun merdeka akan mulai muncul pencapaiannya. Jadi, meunyoe nyoe gohlom ék tarubah, pertama mindset, ya kan? Mindset geutanyoe nyoe bèk mindset sempit jih, beuluwah. Maka pakon lôn peugah kemudian, meunyoe peureulèe Aceh nyoe merdeka, jak meunoe di Papua. Jak seutôt ureueng-ureueng Papua di Eropa, di Amerika, di Malaysia, pat mantong. Karena ureueng-ureueng Papua inoe pekerjaan untuk mendapatkan kemerdekaan grade jih ka ék. Hana lé miyueb that. Awak nyoe ka main negara-negara, state by state, negara ngon negara peugah hubungan. Kon lé model-model aneuk miet miet abèe. Kon lé coret-coret kertas suara. Nyan deup tingkat seumiké Aceh Merdeka, 48 thon ka meutamong ideologi Aceh Merdeka. Kon hanjeuet coret-coret kertas suara nyan, jeuet. Ketika ka sép persiapan untuk tacoret-coret nyan. Beuna manajemen jih. Bèk keu galak-galak mantong, coret-coret, boikot pemilu. Jadi bèk sampai pungo ureueng bak deungoe. Sebahagian kecil. Nyoe persoalan. Maka lôn peugah, geutanyoe uroe nyoe beukat keumbali lé. Nyoe takeumbali basic mantong hana. Keumbali bak basic mantong hana. Dalam misi perjuangan ini beuna saboh lambang perjuangan. Sistem negara nyang beuna. Beuna nyan. Di sinan keuh ditandai geutanyoe kana saboh seumangat untuk cok keumeurdekaan. Maka beuna presiden negara. Pakon wali geupeugah presiden negara di peungasingan? Karena memang Aceh gohlom na negara. Aceh gohlom na negara. Maka geupeugah peungasingan, meugeupeugah lam nanggroe ipeucrok. Soe beurani peugah lam nanggroe Aceh nyoe karena tapeugah nyan negara Aceh? Ipeucrok, diikat, didrop, ditimbak. Jadi, nyan lupa, nyan bukti berarti Aceh gohlom saboh negara. Artinya gohlom na keukuatan seutingkat negara gohlom na. Mantong saban provinsi lagèe provinsi laén. Nyoe sabe-sabe lôn bicara, pakon lôn peugah nyan. Bèk le that pungo ureueng. Bèk le that pungo ureueng. Jadi deka, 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 tapi hase keukuatan nyan teumé pungo ureueng, teumé cre ureueng inong dum. Teumé phoh ureueng dum. Hana jak keureuja-keureuja lé, gara-gara preh deka-deka. Tapi keukuatan deka hana. Nyan meuulang-ulang. Maka oleh sebab nyan, karena geutanyoe gohlom na keukuatan sapeue-sapeue, 0,0 keukuatan dong tucok deka. Tok Teungku Fajri nyang na ASF, nyang geupeugah keudroe pengakuan keudroe pih hana muphom. Nyoe gob di Papua ka 8 thon ka itamong lam PBB. Dan uroe nyoe negara-negara, baik nyan Asia ataupun Afrika, le that ka bri dukungan, menyatakan sokongan dukungan terhadap perjuangan Papua. Dan di kantor PBB, setelah geutamong terakhir bak indigenous people kan, untuk memperkenalkan bangsa asli, nyan karab dikeuneuk peugöt saboh jurnal perencanaan sidang di PBB terhadap Papua. Nyan ban gob ka A grade. Nyan ban gob ka A grade. Ka model antara negara ngon negara. Ka model dengan tokoh-tokoh dunia membicarakan tentang Aceh. Nyoe geutanyoe berbicara tentang Aceh Merdeka, mantong ngon ureueng-ureueng bak binéh pasi. Mantong ureueng nyang tinggai-tinggai bak binéh glé. Mantong ureueng nyang kira-kira bangai meuteugom fanatik, fanatik. Ngon nyang geupeugah haba. Ngon sesama keudroe-droe. Lé nyan dawa-dawi sama keudroe, paké-paké sama keudroe-droe. Hana meunoe, hana meudeh, hana cok meunoe, hana cok meudeh. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka lôn peugah, keutika gohlom na keukuatan laén, jeuet tagunakan lhèe boh instrumen lôn peugah. Instrumen nyang na di Aceh uroe nyoe adalah piléh gubernur bupati deungon na wewenang nyang dijok di Indonesia setelah tameunyeurah dalam NKRI, telah meunyeurah keumbali lom nyoe. Berarti di sinan jeuet tagunakan untuk keukuatan deka-deka. Karena geutanyoe setiap tapeugah deka nyoe, biaya deka nyan rayeuk that, Teungku. Igob 12 triliun dipeukong Aceh lam NKRI. Geutanyoe meusijuta akai negara tan. Kiban cara keuneuk peugah merdeka, peue na itamong lakée ureueng hana puléh-puléh pungo. Cara seumiké deka-deka. Peugah deka ngon kas negara tan meusijuta, kheun Teungku Fajri, kamoe ngon péng pribadi meujak keunoe meujak keudeh. Nyan pola jameun kheun. Pola meunan kelereng. Nyoe peumuphom syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, ukeue lagi. Peukong lé instrumen nyang na di Aceh. Soe calon gubernur nyang kira-kira gubernur nyang berkarakter, nyang beutôi-beutôi watée jeuet keu gubernur nyan cit ka lagée presiden keudeh jeuet. Ék lawan argumen ngon Indonesia berdasarkan peue nyang ka meujanji lom Indonesia. Nyoe na ureueng pike, ureueng luwa dan dalam. Di luwa ka han jeuet meunoe, ka han jeuet udeb, nyang jeuet kiban, nyang jeuet puntan. Nyoe persoalan lôn peugah. Maka peugah Teungku Akmal, Teungku Syeki ka puléh, ka puléh. Arti jih puléh, ka move on, bék pola sempit, bék pola sempit. Jadi nyoe keu ukeue lôn peugah nyoe saboh instrumen peukong. Laén hana instrumen lom nyoe. Instrumen nyang dua adalah beuna sistem negara nyang gohlom na. Gohlom na nyan. Gohlom na tokoh nyang sekaliber donya, bék tapeugah ata hana. Peugah lagée na, bék peugöt propaganda ngon bansa droe, peugöt propaganda ngon bansa laén. Beukelas propaganda jih. Bahwa tapeuleumah droe na hubungan deungon Turki, tapeugah droe na hubungan ngon Malaysia, tapeugah hubungan na deungon Asia Tenggara ka lam geugaman droe. Peuleumah, peuleumah bak Indonesia. Bahwa ka na nyan, nyan kheun propaganda modern. Bék propaganda lagée jameun. Na pabrik senjata Wali, na ini, na perusahaan luar biasa, ata Wali mandum di Amerika, nyan Amerika siteungoh ata Wali. Nyan ka model jameun nyan. Ata hana tapeugah. Jadi bék meuulang lé ata jameun keureuja tanyoe. Nyoe keureuja nyang modern nyoe. Maka oleh sebab nyan, geutanyoe keutika memang ka kong sistem pemerintahan Aceh tamat dikeudroe ureueng-ureueng nyang carông nyang beuhe, nyang memang berkarakter, nyan Indonesia payah plueng keudroe. Di saat geutanyoe ka ék tapeuleumoh sistem Indonesia di Aceh. Ha, nyan umpama jih, sistem keuangan ka jeuet tamat keudroe, arti Departemen Keuangan Indonesia leumoh, hana lé keukuatan di Aceh. Karena sistem keuangan droe teuh. Meunan cit sistem politik ka tamat keudroe teuh. Wewenang ka rayeuk wadoh, berarti Indonesia semakin leumoh. Nyan tanda-tanda proporsional keureuja jih, berarti droe ka ék tapeuleumoh huköm Indonesia di Aceh, geutanyoe ka jeuet pemerintahan sendiri. Nah, interupsi, betul, eh? Interupsi, jeuet. Jadi, oke, tapeugah pemimpin yang bisa menghalangi domisili dari pusat. Jadi, yang kamoe bahas dari awai pun bunoe. Jadi, sosok pemimpin gubernur Aceh ke depan yang menurut droen yang top atau kiban tadi. Jadi, yang ka lahé lagée Muhammad Nazar atau Mualem. Jadi, droen cenderung lebih setuju dengan karakter yang kiban. Lanjut. Nyan droen argumen baru uroe nyoe lôn kalon göt that cair cara seumiki, göt that normal cara seumiki. Kon lagèe ureueng pungo lé, ka ureueng sadar lagèe lôn ka sadar kan. Sadar makna jih kon pungo gadôh akai. Maksud jih pungo nyang peumikiran memang hana logika. Ha, nyan droe ka logik sekali. Jadi meunyoe nyan dua boh neujok piléh antara Muhammad Nazar deungon Muzakir Manaf, dak ureueng pungo pih hana piléh Muzakir Manaf, pasti Muhammad Nazar, ya kan? Nyan karakter nyang ka kompleks dan ka konflik bak Muhammad Nazar, lôn kira. Dan nyan sosok lagèe nyan ka jeuet. Dan mungkin na sosok laén, lôn kon gohlom lôn bi pilihan kan. Ha, tapi meunyoe nyan dua droe muncul, nyan hana payah buka mata, tatup mata bèk tapiléh Muhammad Nazar, ya kan? Ha, nyan meunyoe pertanyaan dua droe ureueng nyan. Karena enteuk kon na laén lôn deungoe, na HRD, na Teungku Jamil, apa ke? Teungku Nasir Jamil, lôn deungoe lom ikot na Bang Wandi lom kan. Ha, jadi meunyoe bagi lôn, beutôi lagèe Teungku Akmal peugah bunoe, meunyoe lôn Muzakir Manaf hana itamong dalam kriteria sosok pemimpin setingkat gubernur nyang meunyoe menurut lôn. Maka di lôn wajib apabila nyan muncul. Karena masalah pribadi droe. Karena nyoe diskresi presiden tajok keu Yang Mulia Gurèe Adi Pad. Ka jeuet kan? Agak, lôn tamah bacut lé, lôn tamah instrumen bunoe, lôn tamah bacut lé. Silakan, silakan, Bapak. Semoga beulengkap deh lôn bri penjelasan. Lôn bri penjelasan, maka lôn cocok bak rum droe lôn duek kan. Tapi sinoe kon dibri cit hak berbicara kan. Maka oleh sebab nyan lhèe boh instrumen lôn peugah. Nyang saboh instrumen dalam nanggroe bunoe piléh sosok pemimpin nyang punya karakter beulagèe presiden negara. Karena Aceh ka beda dengan provinsi lain. Yang kedua, rakyat geutanyoe, uroe nyoe beubèk lé pungo, ya kan, beunormal, beumove on, bèk meupaké-paké lé sama keudroe-droe. Hanya geutanyoe debat beda ide dan pikiran cara menyampaikan. Kadang geutanyoe beda pengalaman, beda ileumèe, beda tempat tinggai. Nyoe harus saling pahami, bèk nilai na karu-karu. Nyang keulhèe, bunoe lôn peugah, peugöt sistem negara di pengasingan nyan sebagai lambang perjuangan secara modern, maupun awai dan inoe, meunyoe tapeugöt saboh perjuangan jih beuna instrumen pemerintahan negara di pengasingan. Peukong kekuatan-kekuatan diplomat antara negara ngon negara inoe. Bèk lé lagèe aneuk miet meuabèe, coret nyoe, coret jih, tapi persiapan untuk kekuatan coret hana, nyan bèk lé. Jadi, uroe nyoe pat mantong droe tinggai luwa dan dalam, ketika ka na sistem negara, bergabunglah dengan kekuatan yang sesuai dengan ileumèe tanyoe. Mampu ileumèe diplomat, berarti gabung dengan ASRF. Di sinan ka jelas, nyan ada wali peugöt. Oke, lanjut. Silakan. Lôn kutanggapi bacut. Lagèe ma hôi beuh. Mungkin lôn santai, santai. Nyoe diskusi santai, bèk na emosi beuh. Santai. Good. Ya, Yang Mulia. Lagèe ma beurayeuk kon na meunoe. Mungkin le that ka kupeugah haba kan. Cuma nyoe tanyoe karena pembelaan, nyoe payah kubela kepada Aceh Merdeka kan. Ya, nyoe lam posisi uroe nyoe lôn pengamat. Jadi peue nyang geupeugah lé Syeki tanyoe kan? Syeki peugah nyoe termasuk pelecehan kepada perjuangan GAM. Jadi gobnyan geupeugah nyang ka dipeulaku lé ureueng-ureueng laén termasuk coret-coret tuléh merdeka bak keureudah nyang na meurusakkan. Nyan meunurot Syeki. Nya, maka lôn eu Syeki nyoe memang hana puléh-puléh pungo, malam dama pungo kan. Nyang walaupun ka mengaku Oke, oke, pungo. Oke, santai, santai. Nyoe bagian daripada shock therapy nyoe. Ya, shock therapy BU kan. Jadi hana peue-peue nyoe deungon bah lôn tateubiet nyoe. Jadi ituléh merdeka lagèe nyang ka dipeugah lé awak nyoe. Ka didron nyoe. Idroeneuh Ayah Cing kupeugah di, peue neuk serang kau pungo-pungo lé. Dan di, memang di pungo. Beuna etika diskusi bacut. Oke, oke. Peugah ayu. Nyan ban, han kutroh lôn jih hana masalah. Memang rumoh leubeh. Adak hana siap adu argumen belaga nyan. Nyan bèk ceramah teudeungoe jeuem dah. Hasil dan. Nah. Memang harus siap. Cik, peugah beutôi, Cik. Kena robot, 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 seolah anggap peugah mandum salah. Aduh, lebih. Cit neupeugah droe nyang nyoe meunurot geutanyoe ramé, nyoe meunurot droe, watèe geupeugah mandum. Ya. Lanjut. Celaka Ayah Hasyim. Lôn dukung Ayah Hasyim karena gobnyan secara bahasa memang melecehkan dan tanyoe Ayah Hasyim sama-sama ada teupeu. Gobnyan memang kon ureueng konsisten, ureueng Terima kasih. Terima kasih, Yang Mulia. Terima kasih. Ya, lôn kon hana menghormati. Memang nyoe etika harus tahormati. Karena nyoe menyentuh wilayah Aceh Merdeka meunoe, maka lôn berhak kupeugah beu. Ha, karena gobnyan geupeugah pungo meunoe, maka kubalah dengan kata-kata pungo. Nah, ma geutreun, nam deh bèk geutreun. Lôn kukeuneuk peugah haba meudua minèt. Ya, karena pakon? Peue mantong tatuléh watèe uroe pemilu nyan, peue tacop lé pat, peue tacop lé peuet pat, nyan mamandum dihitung nyan. Toh suara rusak, toh suara nyang asli. Nyan, meunyoe tapeugah tatuléh na referendum lagèe nyang wacana rakan-rakan geutanyoe. Jadi nyang bèk tanafi, karena na tim pemantau, na tim pemantau dari lembaga LSM, lembaga swadaya masyarakat nyoe atau NGO, nyoe NGO nyoe akan dipeugah laporan watèe hitungan suara. Padub droe, dua droe na ureueng tuléh merdeka, karena di kamera Andrew, peue na masalah. Jadi meunyoe dipeugah lé Syeki, dipeugah lé jih nyoe walaupun jih hana jih inoe, dipeugah hana reugoe nyan, nyan digantoe. Pakriban digantoe? Meutuléh padub neuk, limong neuk ureueng rusak, limong neuk meutuléh. Nyan memang kalau memang hana di sinan tanyoe, dak tatuléh meunan kapeue, tetapi na lam hitungan, bah nyoe, nyoe kategori rusak. Peue alasan nyoe lagèe nyoe? Ya, jadi hanjeuet tanafikan dengan segera bahwa nyoe nyang buet gob nyoe hana beutôi. Ya, nyan berarti meugulang sigoe teuk kata-kata peugah gasa lôn. Ya, jadi siapkan argumen tanyoe. Nyang meunurot jih peugah pakriban, kali peugah power-power. 13 droe ureueng jak, peuet goe peugah. Peue na hasil? 13 droe ureueng jak. Ya, jadi bèk peugah haba beusesuai ngon buet. Ha, nyan nyang keudua, nyang jipeugah nyoe hana struktur negara. Wali thôn 76 ka lheueh geubeuntuk struktur negara. Jadi atra nyoe walaupun hana lé wali, walaupun wali hana lé sebagai pemimpin nasional, tapi program negara Aceh tetap berjalan. Hana meugantoe-gantoe jih, meugantoe teuma struktur mantong. Ya, program hana meugantoe. Nyoe nyang peureulèe tapeutrang, tacuci utak bak ureueng-ureueng nyang lagèe nyoe. Peugah Aceh Merdeka, buet hana Aceh Merdeka. Ya, silakan kepada rakan lain, bèk panyang dalam mukadimah. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayah Hasyim, meunyoe pemilu jinoe di Aceh, Ayah Hasyim, jangankan suara rusak. Suara ureueng maté meujak pemilu pi pasoe lam suara udép uroe nyoe, Ayah Hasyim. Suara sah kami ni. Jadi, neupeugah droe nyang beutôi. Na ikot pemilu droe baroesa, Ayah Hasyim? Ayah Hasyim, Ayah Hasyim di Malaysia. Beutôi, pemilu di Aceh uroe nyoe kiban. Di Aceh uroe nyoe, Ayah Hasyim, ka neueu bak berita-berita uroe nyoe, puplueng-puplueng suara cukup jai terjadi. Tamah-tamah suara cukup jai terjadi. Jangankan lagèe lôn peugah bunoe suara rusak, suara ureueng ka meuninggai nyang mantong na, na leubeh udép lom uroe nyoe di Aceh, Ayah Hasyim. Nyan nyang phôn. Nyang keudua, lagèe droeneuh peugah, memang dalam GAM na struktur Aceh Merdeka nyang geupeugah lé Wali Sikureueng Blah 76. Tapi dalam struktur GAM nyang geupeugah lé Wali Sikureueng Blah 76, uroe nyoe ka jeuet keu wali negara di Aceh, Ayah Hasyim. Hana geubi lom grak untuk Aceh Merdeka. Ilôn neuk tanyong, droeneuh pemimpin toh nyang neupakèk meunyoe Sikureueng Blah 76, Ayah Hasyim? Peue peunutoh terhadap pergerakan Aceh Merdeka nyang jinoe dari Wali nyang droeneuh peugah bunoe, Ayah Hasyim? Lanjut. Ya, terima kasih. Ya, mungkin bagi konan dan Pringkui, bagi Pringkui, nyoe mungkin pelajaran pertama neuteurimong ngon uroe nyoe. Insya Allah, mungkin mudah-mudahan neurekam beugöt. Nyoe kubangso kucuci utak droeneuh uroe nyoe. Pringkui, lakèe meu'ah. Ya, bak thôn 2002, thôn 2002, 19 20, 21, nyoe asbabun nuzul lôn cerita bacut riwayat. Terjadi rapat sigom donya di luwa sideh. Nyang geukheun di Sapangor. Jadi rapat nyoe na melahirkan 14 boh poin. Kupeugah laju bèk 14 nyoe, nyang kupeugah dua lhèe boh mantong nyang sangat penting. Nyoe deungoe beurot. Bèk neukoh-koh lé, lakèe watèe beurayeuk bacut. Jadi dalam watèe nyang singkat nyoe kucerita beuteukafer mandum. Jadi peue? Rapat sigom nyonya nyoe dihadiri lé rapat di Sapangor nyoe, deklarasi Sapangor nan jih, dihadiri lé perwakilan Aceh Merdeka nyang na bansigom donya, di Eropa, di Amerika, di Australia, di Indonesia, di Aceh, di Malaysia. Oke. Dalam keputusan nyan, Wali Negara Teungku Hasan Muhammad di Tiro geuangkat Zaini Abdullah sebagai Menteri Luar Negeri, merangkap juga Menteri Kesehatan nyan. Malik Mahmud sebagai Perdana Menteri, nyoe deungoe beurot, sebagai Perdana Menteri Aceh nyan, geuangkat watèe nyan. Óh lheueh nyan, sayang militer GAM berubah menjadi TNA, Tentera Nanggroe Negara Aceh, TNA. Óh lheueh nyan, wadah perjuangan Gerakan Aceh Merdeka, wadah perjuangan Aceh Merdeka, meunyoe di luwa nanggroe geukheun deungon ASNLF, Aceh Liberation Front Sumatra nyan, berubah nama menjadi Negara Aceh. Negara Aceh, Pemerintah Negara Aceh, PNA. Ya, PNA, Pemerintah Negara Aceh. Nyang lhèe boh. Oke. Berangkat dari sinan, dalam geupeue-geupeue nyoe adalah geupeue status supaya perjuangan Gerakan Aceh Merdeka bèk dianggap dituléh, dianggap teroris. Nyoe masalah berdasarkan argumen-argumen daripada penjabat nyang na di Indonesia. Jadi, untuk selanjutnya, nyoe cerita singkat-singkat laju. Pemerintah Indonesia diusulkan penangkapan terhadap perwakilan perjuangan Gerakan Aceh Merdeka nyang na di luwa. Ternyata awaknyan didrop dalam nanggroe ka darurat militer. Darurat militer ka di dalam nanggroe, sehingga ka didrop awak jih dua droe, lhèe droe drop. Teungku Hasan dijamin lé. Jadi, Zaini Abdullah dengan Malik Mahmud didrop. Óh lheueh didrop nyan ka keuh awaknyan hana dijamin oleh lawyer. Ternyata lam hai nyoe lawyer nyang dipasang sidroe. Sebenarnya tanyoe ka na lawyer droe di keuneuk pasang. Jadi lawyer nyang diba lé awaknyoe dibujuk dijok péng. Nyoe awaknyoe jok péng nyoe. Sehingga hai jeuet tahanan. Nyang beuteupeue. Óh lheueh nyan, perdamaian dipindah dari Jepang keudéh u, dari Tokyo berubah menjadi u Helsinki. Trok u Helsinki, awaknyoe limong droe dari daerah jak keudéh perwakilan. Limong droe ureueng, Malik Mahmud, Zaini Abdullah, óh lheueh nyan Nur Yuli, Bahtiar Abdullah, almarhum Nurdin Abdul Rahman. Jadi ka lheueh nyan, trok keudéh bak meja perundingan, awaknyan ditanyong lé Marty Ahtisaari. Hai tuan-tuan, hai teungku-teungku dari Aceh, droeneuh ka siap untuk tabahai peukara perdamaian nyoe? Siap, geuseuôt. Berdasarkan kamoe utusan dari bansa Aceh, rakyat Aceh. Bermakna referendum, nyan usulan daripada ureueng nyoe pada dasar jih. Pernyataan nyang sama dilontarkan kepada meulimong ureueng, jawaban nyang sama. Dikheun lé Marty Ahtisaari, meunyoe nyoe neujaweueb neujak keunoe, seharusnya jauh-jauh hari tidak perlu datang kemari. Cukup dengan mengirim surat. Sekarang kita bahas perkara Aceh dengan RI, kita harus bahas di bawah payung hukum negara Republik Indonesia. Setuju atau tidak? Geumeugieng mata, geumeugieng mata. Oke, kita pending dulu. 15 minit, bah mejok meja, pending. Óh lheueh nyan tamong lam ruang geude masing-masing. Óh lheueh tamong lam ruang, terjadilah kontrak komunikasi. Ilôn sumber dari Farhan Amin, wakil Ketua MPR Republik Indonesia, gobnyan peugah bak lôn, gobnyan mewakili Indonesia na geujak. Nyoe bèk salah. Ya, gobnyan dari Partai PAN. Oke. Óh lheueh nyan teubiet 15 minit dari ruangan, berunding kembali, berembuk cok kesepahaman. Akhé buet di ureueng nyoe ka setuju. Oke, ka setuju, bahai di dalam. Makanya dari mukadimah MoU meunoe, ya, meutuléh phon para pihak sepakat membahas di dalam payung hukum negara Republik Indonesia. Maka meutuléh di sinan otonomi keuh, makna ireumbang-reumbang di sinan jalai peugöt. Oke. Oke, inoe kutanyong bak lôn, bak droeneuh. Posisi nyang geubi lé negara, lé meuntroe, di Wali Teungku Hasan Muhammad Tito, wali negara nyang geubi jabatan kepada Malik Mahmud sebagai Perdana Menteri. Po ho geumé ka posisi nyan? Nyan neutulông jaweueb. Maka kujaweueb di lôn, posisi jabatan gobnyan Malik Mahmud sebagai Perdana Menteri ka geutiek lam paya mandua ngon Zaini Abdullah. Oleh karena nyan, posisi gobnyan di sinan kon meulalui Aceh Merdeka. Nyoe, nyoe peureulèe kupeugah, na klo. Nyoe beujeuet keupada ureueng-ureueng laén. Nyoe, tijek, nyan mantong. Maka uroe nyoe, vacuum of power. Hana peumimpin. Nyan peumimpin wali nanggroe Aceh nyang setaraf deungon keupala tukang peusijuek-peusijuek ureueng nyang muphom. Nyoe tukang peusijuek, wali adat. Tijek, terima kasih. Nyan jawaban. Masa ni, ba geutanggapi lé Teungku Penguin. Lanjut. Lagèe nyoe cara peugah bah, hana tu'oh tanggapi, yo. Beutôi, santai. Beutôi. Dia merdeka. Nomor dan pang keuieng teumanyong, ni roh habis, beutôi, bro. Habis. Tenang, Bu Basri. Aman, aman. Lanjut, lanjut ya, Cik, bah. Pakiban, pakiban. Hai meunoe, lôn cit rukung meunyoe hana kuku, baju dengan angla, ada tema acara ke raya, maksud jih kan. Wah, rukung, karena trok pendidikan malam mengau payah tabi kan. Penerangan nyoe, penerangan.